Mi rumannan bon nochi. Ku Dios bendishoná nos awe nochi. Kontentu di ta den e kas di Señor. Bo tene kaminda korekto na e ora korekto i riba e dia korekto. Amen. Alabá sea Señor awe nochi. Awe nochi ta bira un nochi sumamente importante pasobra e no yama dies dia di predikashi Pero e yama dies dia di orashon. I ami ta kere personalmente den e poder di orashon. Mi ta kere fielmente ku ora ami ku bo bai di akuerdo pa kiko ta aki na tera, ku Dios den shelu ta skucha mi ku bo. Ke men awenochi den e situashon ku bo por a bini, Òf den e situashon ku lo bo sigui bini e dies dianan aki, lo bo bai mira un transformashon den mi ku bo su bida. Mi ruman, nos ta bin e dies dianan aki ku fe. Nos no ta bini djis pa bini. Nò, nos ta bai bini pa nos kere ku e situashon ku nos ta den, Dios por yuda nos kuné. Amen. Bo no ta sali bo kas por nada, laga bo yunan, laga bo famia por nada djis pa bin sinta aki den dies dia largu. Bo tin ku kere ku ora e dies dianan aki pasa, ku e poder di Dios a manifestá den mi ku bo su bida. Amen. Awenochi e tema ta kòrtiku. Ami no ke bai hopi largu ku e tema, pasobra e kos no s yama dies dia di predikashi, e yama dies dia di orashon. Ke men prepará nos awenochi pa nos ban resa. Prepará nos awenochi pa nos ban entregá nos karganan den man di Señor. Mi ruman, no ta importá ki bo karga ta. Importante ta den ken su man bo inke awenochi. Amen? Ke men prepara bo e lider di oracion awenochi prepara bo grupo paso nos ta ban reza. Nos ta ban sagudi iglesia awenochi. Amen? Den e nomber di Cristo Jesus di Nazaret. Mi ruman nos tur ta pasando momentonan dificil. P'esey nos ta aki. Amen? P'esey nos ta aki, pa Dios yuda nos, mi ruman. Paso e tempu ta malu, pero Dios ta bon. Amen? P'esey nos a bini n'e kas di orashon. Amen? Awenochi mi ke bo kue bo Beibel ku ruman Sencho, i un tema ku a toka mi. M'a haña nèt e tema awenochi ku a toka mi. I mi ke p'e toka bo tambe awenochi. Amen? Mi ke pa bo komprondé e parti kòrtiku ku ruman Sencho ta bai hiba awenochi i pa nos por komprondé kiko Dios ke bisa nos atraves dje mensahe. Ku e bo Beibel ku ruman Sencho den Éksodo. Nos ta bai den Éksodo tres. Anto mi ke bo skibi e tèkstnan aki. Mi ta gosa ora mi mira hende ta skibi ora nan bin iglesia. Ta pa ora nan bai kas nan pasa riba dje di nobo. Amen? Bo sa tin un tèkst den Beibel ta bisa ora Pablo tabata tende e hendenan prediká, Ora Pablo tabata tende e hendenan prediká, e tabata bai ku e mensahe pa bai wak ku di bèrdat loke e hendenan aki ta papia ta kuadra ku loke Beibel ta bisa. Amen? Masha importante. Awenochi mi ke bo kue bo Beibel ku ruman Sencho i nos ta bai den Éksodo tres i nos ta resa versíkulo sinku. Esei ta e tema awenochi. I mi ke pa bo komprondé tema aki sumamente bon awenochi. Tende bon ki versíkulo sinku ta bisa. I mi ke pa bo marka e tèkst aki den bo Beibel i pa bo por sigui pasa riba dje pa Dios por papia ku bo atraves di dje. Amèn? Versíkulo sinku ta bisa, No yega serka. Dios papiando ku Moises. Amen? Dios papiando ku Moises. No yega serka. Señor a bisa. Mi gusta ora nan pone ku ta Señor a bisa. Pa nos komprendé ku aki ta Dios mes ta papia ku Moises direktamente. Amen? E ta bisa Moises, Señor ta bisa. Kita pia abou. Pasobra kaminda bo ta pará ta tera sagrado. Gloria Dios awe nochi. Aki nos ta mira ku Señor papiando direktamente ku Moises. Kita bo sandalia, paso kaminda bo ta pará aki ta un tera sagrado. I mi ke bisa bo, aki ta un parti di humildat. Ki bo ta bisa awe nochi? Ta un parti di baha abou. Aki Dios papiando pa splika Moises awe nochi ku e kaso aki ta algu serio. Kaminda bo ta pará ei ta un kaminda sagrado. I kaminda Dios deklará sagrado, tin ku hasi kosnan sagrado. Amen! Si Dios a deklará iglesia sagrado, ta nifiká ku nos ku ta bini iglesia mester tin un kurason di humildat pa nos hasi kosnan ku ta di akuerdo ku Dios su boluntat den iglesia. Mi ruman, nos no por bin iglesia bin hasi kosnan manera nos mes ke. No. Ora Dios ta papiando ku Moises akinan, mi ruman, ta pa Moises komprondé kiko ta nifiká humildat. I Moises a obedesé. Paso Dios por papia, pero importante ta si nos ta obedesé. Amèn? Dios su palabra ta fiel i hustu, e no por faya. Ami ku bo por faya. Dios su palabra ta sí i amèn. Si Dios a bisa Moises awenochi e palabranan aki, esei ta konta pa mi ku bo tambe awenochi. Bo sa kiko men humildat? Humildat no ta nifiká so pa mi ta humilde, pa mi ta bou, pa hende hasi loke nan ke ku mi, pa hende trapa mi, pa hende. No, n'tesei Dios ke men ku humildat. Dios ke men nos mester ta humilde den e kas di Dios tambe. Paso e kas di Dios, Dios a deklar'é algu santu. Algu sagrado. I ora bo ta bini kas di Dios, bo tin ku bini nèchi bistí. Tambe ta un parti di humildat. Pasobra kaminda bo ta bini, no ta fiesta bo ta bai, no ta paranda bo ta bai, pero ta kas di Dios bo ta bini. I ora bo ta bini kas di Dios, bo mester ta nèchi pa Dios por mira, no, esaki ta bin un kas sagrado. Amen, mi ruman? Nos mester komprondé e parti di humildat. Pasobra hopi hende ta kue e parti di humildat, pensa ku ta mi mester ta ninga mi mes, mi mester, bo sa kon? Nan ta kue e parti ku ta kuminí nan. No! Ora Dios a papia ku Moises akinan no ta pa Moises komprondé kiko ta humildat i kiko ta sagrado. Pasobra si bo mira bon akinan, ora Dios a bisa Moises, el a bisa Moises, Kita pia abou. Ya ta humilde kaba Moises tin ku bira. Amen. José, Moisés tin ku bira humilde kaba. Kita pia bou pasobra kaminda bo ta para ta tera sagrado. Einan nos tin ku yega awe nochi, mi rumannan, ku loke Dios bisa ta asina e ta. Ku Dios no por faya. Si bo ta bisa awe nochi ku bo ta un kristian, ku bo ta un aventista di shete dia, bo tin ku pidi Dios pa bo ta humilde. Bo sa ken Dios por usa? Un hende ku un kurason humilde. Si bo ta un kurason humilde, Dios por usa bo grandemente. Pero si bo tin un kurason di orguyo, t'ami, tur kos t'ami, anto e ora ei Dios no por usa bo. Duru pa mi bisa bo awenochi, pero bo orashon mester ta, Señor, pone mi abou, i pa na bo debido tempu bo halsa mi. Amen! Nos tin ku kuminsá pidi Señor pa nos tin un kurason di humildat, mi ruman. Vooral komo kristian. Bo sa dikon? Paso hende ta mira riba mi ku bo. Bo sa? Paso tin hende ta bisa bo, am wak riba Kristu, no wak riba mi. Pero ruman, e hende no, e no ta mira Kristu. Ta bo ta representá Kristu aki bon. Aton Beibel ta bisa den un Juannan, kue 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 bo Beibel, kue bo Beibel. Beibel ta bisa den un Juannan, tende bon ki Beibel ta bisa den un Juannan dos, ban ku ruman Sencho wenochi, un Juannan dos. Mi ke bo mark'é den bo Beibel pasobra ta un tèks sumamente bendishoná. Un Juannan dos versíkulo seis. Tende ke ta bisa aki. Esun ku bisa ke ta uní ku Dios mester biba meskos ku Hesukristu a biba. E ta duru, no? Pero no ta for di kualke buki mi ta sak'é. Ta for dje Palabra di Dios, mi ruman. Mi ke ripitié. Esun ku ta bisa ku e ta uní ku Dios, mester biba meskos ku Hesukristu a biba. I nos sa bon bon kon humilde Kristu tabata ta. Amen. Nos sa bon bon kon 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 abou Cristo a baha pa rescata mi cu bo. Nos sa kico a wordo paga. Ta un sanger a wordo paga pa mi cu bo. El a bira humilde, el a keda abou. Jesucristo nunca no a paga bek. Ora nan a batié Riba e krus ei e tabata pidi Tata pordoná nan. Wak un kurason di humildat aki. Wak un kurason di babou aki. Bo ta kere ku un hende batí bo tantu asina ei, bo ta pidi Dios pordon'é? Pero Beibel ta bisa den un Juan, Si nos ta bisa ku nos ta un hende ku ta uní ku Kristu, nos mester biba manera E a biba. Nos mester pidi Dios, mi ruman, awenochi den nos orashon. Hopi bia nos ta pidi hopi kos, pero nos ta yubidá di pidi Dios duna nos un kurason humilde, un kurason ku nos ta komprondé otro. No un kurason di husga. Un kurason ku un ruman bini serka mi ku un kurason humilde mi por atendé. Amen? Ta p'esei Dios ta bisa nos awenochi, si nos ta bisa ku nos ta uní, si nos ta bisa ku nos ta uní ku Dios, nos mester biba meskos ku Jesucristo a biba. Ninga nos mes. Ninga nos mes. Kita e ami. Ata loke ta stroba mi ku bo aki. E ami. Si e ami no muri den mi ku bo, Cristo no por obra. E ami tin ku muri. Bo ta tende ki Pablo ta bisa den Galationan dos 20, mi ruman? Ya no ta mi ta biba mas. Einan mi ku bo tin ku yega. Pablo ta bisa, Ya no ta mi ta biba mas, pero ta Cristo ta biba den mi. Anton e ku anton e bida ku mi ta biba awor aki den mi karni, Mi ta bib'é pa medio di Jesucristo nos Señor. Ki bo ta bisa awe nochi? Ba mira einan mi ku bo tin ku yega pa nos por tin un kurason di humildat. Un kurason di entregá tur kos den man di Dios. Un kurason di no bai bringa riba nos mes forsa. Hende tin ku mira na mi ku bo unda ku nos bai, ku nos ta un kristian. Amen? Nos mester tin un kurason di yuda otro. Nos mester tin un kurason ku ora un hende, bo sa kiko ta dushi? Un hende ta haña gana di yega serka bo. Komo un kristian. Bo sa ki ta duru, mi ruman? Ku un hende ta huyi pa bo. Anto bo ta un kristian. Awenochi mi ke bo kue bo Beibel ku ruman Senche den un Pedro sinku. Ami gusta bai den tekst. Un Pedro sinku, promé karta di Pedro sinku, i nos ta bai resa versíkulo seis. Tende kiko bon, tende kiko e palabra aki ta bisa. Bo sa, e tekst aki semper a bendishoná mi, i mi ke p'e bendishoná bo tambe awenochi. Amen? E ta bisa asina aki, Humiyá boso mes anto. Gloria a Dios awenochi. Humiyá boso mes anto i entregá boso den e man poderoso di Dios. I na su debido tempu e lo halsa boso. Amen. Humiyá boso mes anto bou dje mannan poderoso di Dios. Akinan nos tin ku yega. Humiyá nos mes bou di e mannan poderoso di Dios. Aton Beibel ta bisa na su debido tempu, no na bo tempu, ni na ruman Sencho su tempu, na su debido tempu e lo halsa nos. Amen. Ke men nos mester tin un kurason di humildat. E ta duru awe nochi, pero nos tin ku bai den orashon p'e. Amen. Nos mester bai pidi Dios awe nochi. Bo sa ora mi a tende ku e dies dianan di orashon a presentá, anto nos ta pone dies dia di orashon yanüari. E ta kuminsá yanüari, despues un aña nobo. Pero mi ke komo iglesia awenochi ku nos ta ban sigui pone orashonnan konstantemente. Amen. Hopi bia e parti di mas insensial Nos ta pasa liye liye riba dje ku ta e parti di pidi pordon, den e parti di pidi forsa pa sigui padilanti. Pasobra mi ruman laga mi bisa bo, tin hende ta bin aki den ku nos no sa mes nan situashon. Pero un kos mi ta pidi bo wenochi, Ban resa komo iglesia. Ban resa. No laga ora e dies dianan aki pasa, orashon a kaba den bo bida. Nos mester tin un iglesia ku ta fortalesé e rumannan den orashon konstantemente. Amen? Anto aki mi ke yega ora Beibel ta bisa, Humiyá boso mes anto, anton entregá boso den e mannan poderoso di Dios. Para ke ta wenochi? Humiyá bo mes i no entregá. Beibel no ta bisa entregá bo mes den man di hende. No! Beibel ta bisa, Entregá bo mes bou dje mannan poderoso di Dios. Mi ruman, den ki situashon ku bo por ta awenochi? Si bo humiyá, si bo babou, si bo rekonosé ku bo no ta nada, si bo bisa, Señor, ami mes no por awenochi. Pero bo mester ta humilde, bo mester rekonosé ku bo mes no por ku e bataya, ku bo no mes no por ku e e e e situashon ku bo ta pasando aden. Pero Beibel ta bisa kinan, Humiyá boso mes. Ke men ora bo humiyá, bo a rekonosé ku bo mes no por. Paso ba tuma, ba duna Dios e mandato over. Importante. Pa ora nos mira ku nos mes no por, nos duna Dios e situashon, mi ruman. Amen? Hopi bia komo humano nos ta buska solushon den tur sorto di kaminda. Den tur sorto di otro kosnan. Nos ta lubidá mes riba Señor den situashonnan difísil. Pero mi ruman, awenochi mi ke bisa bo, ta Señor ta esun ku por yuda mi ku bo sali for e situashonnan ku nos ta enfrentá riba e mundu di piká aki. Señor so, bo tende? Beibel ta bisa, Humiyá boso mes, anto bo sa kiko mi ta gosa? Bou dje mannan poderoso di Dios. Ke men bo sa kiko ta dushi? Ora un hende ba na su rudia, ba abou, mi ruman, rekonosé ku Dios tin poder, rekonosé ku Dios tin outoridat, tantu den shelu komo riba tera. Bo sa ora mi para ketu mira e humildat ku Kristu tabata tin, mi ta bisa, Señor, yuda mi. Amen. Yuda mi, Señor, pa mi ta humilde, pa mi por komprondé un ruman, pa mi por biba manera Kristu a dil ku e situashonnan. Kristu nunka a paga bèk. Kristu nunka a bringa. Kristu semper tabata tin un kurason di yuda. Un kurason humilde. Ora bo para ketu mira kuantu kos a pasa Kristu for di su hubentut. For di su hubentut lo bo a mira kuantu kos el a pasa den. Pero Dios tabata tin un plan kuné. Amen. Djawe nochi mi ke bisa bo algu sumamente importante promé ku nos ban den orashon. Mi ke bisa bo awe nochi ku Dios tin un propósito divino pa bo bida. Mi ke bisa bo si bo rekonosé awe nochi ku Dios ta tur kos den bo bida, lo bo mira un kambio i un milager sosodé den bo bida. Pero bo tin ku rekonosé awe nochi. Bo tin ku rekonosé ku abo mes no por. Amen? Bo sa ki ora Señor por yuda bo? Ora bo rekonosé. Bo sa ki ora Dios por a pordoná David? Ora David a rekonosé ke el a faya. Mi ruman, awe nochi ta un anochi di orashon. Mi no sa kon bo a bini. Mi no sa den ki situashon bo por ta. Pero un kos si mi sa, ku Dios tin poder. Amen? Ku den e situashon ku bo a bini, Dios tin poder pa yuda bo. Mi ruman, mi ke bisa bo ku ta dies dia. Awe ta di tres. Nos tin shete mas pa bai. I mi ruman laga mi bisa bo, ora Dios bisa dies, ta dies. Ora Dios a bisa e pueblo, Boso mester pasa shete bia rònt dje murayanan di Jeriko, nan no por a pasa ni tres, ni kuater, ni sinku, pasobra Dios a bisa shete. I na shete e milager a sosodé. Amen? Awor aki Dios a bisa dies dia di orashon. Mi ruman, si bo tin ku muri, muri despues dje dies dia aki. Pidi Dios pa bo tei tur e dies dianan aki. Despues bo por muri numio den Cristo Hesus. Amen? Fortalesa divino nos ta ben haña den e dies dianan aki. Ama pidi Dios kaba pa mi tei tur dies. Amen? M'a pidi Dios na mi fortalesa pasobra sa kiko e enemigo ta ben hasi den e dies dianan aki ku mi ku bo? Bati nos. Bati bo den dia ku trabou, bati bo den dia ku famia, bati bo den dia ku yu, kasa riba bo. Ora bo yega ka ata kasá, ki mi ta ta bon ta bin, bo ta kiko, bo ta fo'i, tur dia bo ta fo'i kas, kiko, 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 no, mi ta keda ka. Mi ta reprendé spiritu ei den e nòmber di Kristu Hesus. Pasobra mi ke wòrdu salbá, mi ruman. I e dies dianan aki, Dios ta bay hasi algu grandi den mi ku boso bida. Ama mir'é kaba kuminsá. Den kuminsamentu m'a mir'é kaba ku Dios ta bay hasi algu grandi den un kurason humilde. Mi ruman laga mi bisa bo, ora m'a para ketu mira kon e aña ke a habri, mi di Dios yuda nos. Hopi morto. Hopi morto mi ruman. Anto tin mas morto pa bini. Anto un tin kuenti kristian òf nò. Wak pa ora e morto presentá, bo bida tabata seyá ku Kristu Hesus. Amèn? Pasobra tin hende ta pensa ku mi ta aventista lo mi no muri nunka. Awèl morto ta bai kue nos di sopresa. Ke min wak pa nos konsagrá tur dia i pidi Dios pa nos tin un kurason humilde. Amèn? Awenochi nos ta ban resa. Nos ta ban pidi poder di shelu awenochi. Mi no sa kon ba bini. Mi no sa ki bo ke pidi Dios awenochi. Bo no tin ku bisa ami. Bo tin ku konta Dios e. I mi ruman, mi ta pidi lider di orashon bin dilanti un ratu. Tin mas hende ku ta den e grupo di orashon? Pasobra awenochi ta un anochi di orashon, mi ruman. Tin hende mas den e grupo di orashon? Mi ta pidi bosnan bin dilanti. Bin dilanti awenochi. Pasobra mi ta kere den e poder di orashon. Amen. Mi ta kere ku Dios tin un plan pa ku nos bida. Gloria a Dios, mi ruman Cesar. Awe nochi ta un anochi grandi. Mi ruman, nos ta mira kinan pará, hòmber i muhernan di orashon. Gloria a Dios. Mi ruman, ta importante pa nos resa pa e grupo aki, pa Dios fortalesé nan, amen, pa duna nan palabra pa nan por pasa pa otro. Mi ruman, mi ta bai resa. Mi ta bai resa pa Dios mantené mi ku bo fiel. Importante, mantené nos fiel den tur sirkunstansia ku nos por pasa den. Si tin algu awenochi ku ta stroba bo pa yega mas serka di Jesucristo, e tin ku bai. Den e nòmber di Cristo Jesus. Kon dushi ku e por ta, e tin ku bai awenochi. Pasobra si e ta stroba mi pa yega serka esun ku tin ku salba mi, e tin ku kita. Kiko ke por ta? P'esei si bo ta luchando ku algu awenochi, a yega e momento ku bo tin ku entreg'é. Pidi Señor na bo forsa, pasobra humanamente lo bo no bai logra. Pero pidi forsa divino i Dios ta bai hasi un milager. Amen. Mi ta bai pidi e grupo di orashon aki. Pa e dies dianan aki, pa Dios por fortalesé boso i laga boso taki tur anochi. Amen. Mi ta pidi p'e lider di orashon, p'e ruman aki, mi ta pidi pa e ansiano di e iglesia aki, pa Dios por yud'é tambe pa e por tei huntu ku boso, pa e por ta un fortalesa pa boso. Amen. Mi rumannan laga nos lanta para kaminda nos ta n'e momentunan aki. I nos ta ban resa. Mi ta pidi dos orashon. Ami ta resa i despues e lider òf un hende ta resa pa sera. Amen. Laga nos resa. Señor i mi Dios, Tata di amor, Tata glorioso, Bo ta grandi i Bo ta maravioso un bia mas. Ata nos dilanti di Bo trono di grasia awenochi, Señor, ke konvikshon di fe ku Bo bista ta riba nos. Bo konosé nos kada unu ku a presentá na Bo kas di orashon awenochi pa risibí poder. Señor, e dies dianan aki no ta hende a pone nan, pero nos ta konfia pa medio di fe ku ta Bo konosé Bo pueblo i Bo konosé e nesesidat di Bo pueblo i Bo a pone dies dia di konsagrashon i orashon. Awenochi di un manera spesial nos ta pidi Bo, Señor, pa Bo mantené nos fiel riba e kaminda pa eternidat. Si akaso, Señor, ku riba e kaminda ku ta bai hiba nos eternidat, ku nos por slep kai, ku nos por trompeká, Duna nos forsa pa lanta bek, Señor, pa sigui p'e kaminda ku ta hiba p'eternidat. Señor, bo a primintí ku abo lo ta huntu ku nos te na fin dje mundu. Nos ta konfia, Señor, awenochi ku e dies dianan aki ta dies dia di viktoria. Señor, dies dia pa nos entregá luchanan. Dies dia pa nos entregá debilidatnan. Dies dia pa nos entregá nos matrimonio, nos kas, nos famia, nos yunan, Señor, den Bo man. Konfiando, Señor, kore dies dia ki pasa, Señor, Bo man poderoso a obra den nos kasnan. Awe nochi mi ta pidi Bo laga Bo presensia i Bo Santu Espiritu kompañá nos kada dia. I yuda nos komprondé, Señor, ku nos mester tin un kurason di humildat i Abo lo yuda nos sigui padilanti. Bo konosé e iglesia aki. Bo konosé kada miembro awenochi. Bo konosé kada difikultat di kada miembro. Bo konosé kada kas di kada miembro. P'esei awenochi nos a bini pa entregá nos preokupashonnan dilanti di bo trono di grasia. Señor, dies dia di viktoria. Awenochi, Señor, mi ke presentá e grupo di orashon aki i su lider i e ansiano di e iglesia aki dilanti di bo trono di grasia. No ta hòmber i muhernan perfekto, pero Señor, konfiando den bo, ku abo lo ta huntu ku nan, ku abo lo duna nan sabiduria, forsa den e dies dia aki, pa nan por ta na e kas di orashon aki, Señor, pa entregá otronan den bo man. Señor, mi ta pidi bo awenochi pa bo man keda riba nos. Señor, por ora nos sali for dje porta di e iglesia aki, nos deklará ku tur kos nos por den Kristu ku ta fortalesé nos. Señor, tur kos nos por den Abo ku ta duna nos e fortalesa divino. Señor, mi ta gradisí Bo inmensamente ku e oportunidat ku Bo a duna mi pa mi por a yega akinan entre dje bibunan i pa mi por a entregá tur situashon den Bo man i konfiando, Señor, ku Abo ta un plan maravioso pa pa e iglesia aki. Mi ta pidi Bo pa esnan ku por ta deskurashá, ku no por ta aki awenochi, Abo konosé e situashon ku nan ta den. Nos ta kita nos kurason di husga i entreg'é den bo man awenochi. Laga nos tin un kurason di humildat pa nos por komprondé sufrimentu humano. Señor, danki nos ta yama bo awenochi. Nos ta konfia ku bo presensia ta akinan. I kaminda bo presensia ta, Señor, kosnan maravioso ta sosodé. Señor, danki. Duna e iglesia aki forsa pa bai den bo nòmber i pa e bai buska otronan, Señor, ku ta den e mundu di skuridat. Señor, danki. Nos ta glorifiká bo nòmber awe nochi riba tur nòmber. Nos ke yama bo danki pa bo poder maravioso. Nos ke yama bo danki pa bo humildat ku bo a laga tras pa nos. Señor tene nos man. Kada dia ku nos tin ku sali bai enfrentá un dia den e mundu di piká, tene nos man i laga nos sinti bo presensia kada dia huntu ku nos. Mi ta gradisí bo, Señor, pa kosnan grandi i maravioso ku bo ta bai hasi den e iglesia aki i den e dies dianan aki. Señor, nos ta pidi bo laga ora e dies dianan ki pasa, Nos sigui padilanti. Nos sigui ku orashon, Señor. No laga enemigu deskurashá nos, pero duna nos forsa pa nos bista keda fihá solamente riba Abo. Mi ta gradisí Bo den e nòmber presioso di Bo úniko Yu Kristu Hesus. Amèn. Amado Dios y Padre nuestro, te damos gracias por esta oportunidad que tú nos has dado, Señor, de venir aquí a reunirnos en tu casa, Padre Santo, para escuchar este bello mensaje. Te pido, Señor, que nos perdones y que con tu Santo Espíritu nos unja, Señor, y unja al hermano Senchi, Señor, y que pueda seguir, Padre Santo, dando vida para vida, Señor. Que pueda, Señor, encontrarse contigo, Señor, y que pueda, Señor, Padre de la Gloria, ser, Padre, luz al mundo, Padre de la Gloria, que está en oscuridad. Permítenos, Señor, que ese hermano pueda, Señor, seguir usándolo, tú, Señor, para llevar tu mensaje. Gracias por este mensaje tan bello y tan precioso, Señor. Danos unidad, danos amor, danos comprensión, Señor. Y cada uno de nosotros, Señor, que podamos salir llenos de tu Santo Espíritu. Y que en estos de días sea para el encuentro contigo, para nunca más dejarte, Señor. Que no sean 10 días más que nos pasen, sino sean 10 días, Señor, de oración, para que tú, Señor, nos puedas cambiar, nos puedas usar, nos puedas llenar de tu Santo Espíritu. Bendice a las personas que están fuera también, que se están perdiendo de tan grandes cosas, Padre Santo. Y ayúdanos a todos unidos, Señor, a hacer tu voluntad. Gracias por todo, Señor. Bendice a la guerrera de oración y bendice a cada departamento, Señor, que sigan adelante caminando contigo de, de, cuerpo a cuerpo y mano a mano, Señor. En nombre de Jesús te lo pedimos y damos las gracias. Amén. Amén. Ruman César sera nos den orashon promé ku nos bai pa pidi protekshon divino. Amèn. Oremos, oremos. Padre nuestro que estás en el cielo, te damos las gracias, oh Dios, por esta gran oportunidad que nos ha concedido para no predicar, sino para orar. Es nuestra mayor y más urgente necesidad, dice tu profeta, es de la oración, de sacar momentos en privado. Ahora aquí estamos prácticamente en público, pero también que más tantos, oh Dios, en privado, que podamos sacar momentos específicos para expresarte nuestras necesidades, expresarte nuestros, nuestros sentimientos, aunque tú lo conoces, pero es necesario que conversemos contigo. Quizás nuestros días sean cortos y por esta razón es necesario que nosotros podamos ser protegido, ungido con tu manto de justicia, Señor. Cúbrenos en los momentos difíciles, en los momentos de gozo y alegría. Cúbrenos, Señor, con tu Santo Espíritu. Cúbrenos con tu protección especial y permítenos que seamos una luz para aquellos que todavía no te conocen. Que podamos ser un ejemplo, Señor, vivo. Como dijo el predicador, A ti no te pueden ver fácilmente, pero te ven a través de nosotros. Por esa razón, Señor, te pedimos que nos cubra con tu Santo Espíritu para que nosotros podamos vivir una vida conforme a tu santa voluntad. Ahora, al salir de este lugar, protégenos y permítenos venir mañana de nuevo para seguir alabando y glorificando tu santo y bendito nombre. En el nombre de Cristo Jesús. Amén.